Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom nkauj muam thiab cov kwv tij kwv npawg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Qhov uas kuv sawv ntawm no mas tom kuv qub qab ntawm no yog ib co zaub nyuj na yom. Lawv cog tau muag thiab xwb, cog ib co tauj pub nyuj. Yog cov Hmoob nyob peb zos no thiab xwb, peb zos Roob Zooj Ob no cog tau muag xwb. Hnub no kuj yog ib hnub uas huab cua zoo tas zog thiab, hnub no yog vas thib 19 lub 10 hli ntuj xyoo 2021, yog hnub vas khas na. Es uas kuv zoo siab tau tuaj ntsib nej ib nyuag pliag nyob rau saum YouTube no. Es hnub no no mas kuv yuav tuaj tham, lub ntsiab lus hnub no kuv yuav tuaj tham no mas yog tham txog tias tus dab Xyob Txhiaj yom. Kuv tuaj tham no ces yog tej yam uas yus tsis ntseeg los yuav tau ntseeg no yom. Tej niam tej txiv thiab tej pog tej yawg lawv yeej tham tham dhau los rau ib txhia yeej paub lawm na, ho ib txhia mas kuv ntseeg tau tias paub tab sis mas yeej tseem xav tias zoo li ntawd xwb, xyov puas muaj tseeb no na yom. Es ib txhia cov hluas thiab ib txhia uas cov twb muaj poj niam kiag lawm los kuj tseem pab pab maj li lawv kuj tseem xav tias yog zoo li ntawd xwb, nej pheej mus ntseeg dab tsi xyov puas muaj tseeb no na yom. Tej yam no yus qhov muag tsis pom tab sis mas nws muaj tseeb na, zoo nkaus li nej muab xeem kej yooj yim ib yam li tias cua na, es yus twb tsis pom cov cua na tab sis mas nws tuaj mus yus twb paub tias yog cua na yom. Mas nej yuav tsum nkag siab no na. Es tej yam uas tsis txaus ntseeg los yuav tau ntseeg yom. Xws li tus Xyob Txhiaj no nws muaj tseeb na, mas kuv tuaj tham no mas kuv kuj paub me ntsis thiab xwb os, yog kom kuv paub paus nto ntsis thiab no mas kuv kuj yuav tsis paub mus ntawd thiab. Kuv kuj thov kev zam txim rau ntawm cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas cov paub tab no xaiv na, es nej paub zoo los kuv kuj thov kev zam txim thiab. Kuv zaj no no mas kuv tuaj tham tseem tias raug thiab tsis raug thiab no los kuj thov kev zam txim xwb, nej tsis txhob tias pom tuaj hnov ntsoov tias yog tham ib zaj kiag yog tias yuam kev me ib qho no tsis yog thiab qho no no ces tuaj npaj tuaj thuam xwb na. Es kuv kuj xav tau kom peb cov Hmoob peb tsis txhob muaj lub siab zoo li no thiab yom. Es peb Hmoob peb twb txhawb peb Hmoob xwb tab sis mas peb kuj tseem thuam peb Hmoob thiab. Yog tias yus pom tias nej tham yog lawm no los kuj ho yuav tias tej zaum yeej yog, ho yog tias ho tias tsis yog no los kuj ho qhia sib sau ntawv tuaj qhia thiab xwb, es tsis txhob tuaj thuam yom. Mas txoj kev thuam no mas tseem kuv thuam koj kiag los koj yeej tsis nyiam os, ho koj thuam kuv kiag los kuv yeej tsis nyiam os. Es tseem yus tuaj saib yus ho tsis nyiam no los yus kuj ho tsis txhob thuam thiab. Es kuj ho tsis qhuas no los kuj ho tsis txhob thuam thiab yom, thiab tsis nyiam no los kuj tsis txhob ntxub thiab. Vim peb ua neeg nyob no ces li peb cov tuaj tuaj tham tham no ces ib txhia no mas kuv ntseeg tau na, tos muaj ib lo lus zoo los luag tsis tuaj tham no mas yeej vim yog luag ntshai tias tsam luag tuaj hais muaj qee leej qee tus ho kawm tau lub tswv yim zoo ntawd coj los siv, ces tawg paj txi txiv rau tom ntej. Ho ib txhia no mas ntshai ntshai tsam raug luag thuam luag ntxub yom. Ces kuv kuj muab tham ib qho rau saum no tias peb ua neeg nyob mas tseem peb yog neeg zoo 100 percent los sis yog ib yam li las yeej tsis muaj ib tug neeg zoo 100 percent los, ib yam li tsis muaj ib tug neeg yog perfect tshaj plaws 100 percent paus nto ntsis, tab sis mas peb tsuas yog tias peb ua txoj kev zoo ntawd kom ntau dua txoj kev phem no xwb na. Nws ntawd xwb na. Mas ib txhia no mas ntshai ntshai raug luag thuam, ntshai raug luag ntxub yom, ces nws thiaj li tsis tuaj tham na. Ces kuv tuaj tham tau li cas los peb yuav li ntawd, tseem nej tsis nyiam los thov txhob ntxub thiab. Es peb yog Hmoob yam peb hais tib co lus xwb os. Peb tsuas txawv tias koj yog lub xeem no kuv yog lub xeem tod, tiam sis tseem yog xeem kiag no, xeem ntawd tsuas thov kom peb cov Hmoob tsuas muaj txoj kev sib yuav xwb. Es peb txhob muaj ua txoj kev sib ntxub sib cais tias koj yog xeem tod kuv yog xeem pem, koj yog Hmoob Lees kuv yog Hmoob Dawb no na yom. Es peb yog Hmoob yam tseem yog Hmoob Lees Hmoob Dawb Hmoob dab tsi los peb yog tib co Hmoob xwb, peb yeej hais tib co lus hnav tib co tsoos tsho. Es peb yuav tsum tau sib hlub, peb qiv luag toj yug yaj qiv luag tais tsau ntxhais xwb. Peb los nyob luag daim av xwb, peb yuav tsum sib yoog txawj sib coj. Koj yuav kom kuv ua li koj ua no mas kuv yuav ua tsis tau li koj ua thiab os. Ho kuv yuav kom koj ua li kuv ua no koj ua puas tau li kuv ua thiab no na yom. Peb yuav tsum xav qhov no thiab na. Mas es peb tsis txhob tuaj tuaj thuam tus ub tus no rau saum no es muaj ib txhia lawv muaj lus zoo, muaj lus nyiaj lus kub es lawv thiaj tuaj tham rau peb mloog thiab. Kuv kuj pom muaj coob leej coob tus peb cov Hmoob es cov paub tab hnov xaiv, cov lawv tuaj tham tau ib zaj zoo tswv yim rau sawv daws kawm no mas twb tuaj tham lawm thiab na. Tab sis mas muaj ib txhia lawv muaj zoo tswv yim los lawv yeej tsis tham qhia rau leej twg paub. Mas muaj ib txhia mas yeej yog qia dub tswv yim, muaj ib txhia mas yeej yog ntshai tsam raug neeg ntiaj teb ntxub, ntshai tsam raug neeg ntiaj teb thuam na yom. Ces muaj ib txhia ces kuj zoo li ntawd, muaj ib txhia mas kuj ntshai tsam luag kawm tau yus lub tswv yim thiab. Ces ib txhia twb tsis tuaj tham thiab, kuv xav kom cov uas paub paub los kuj ho tuaj tham rau peb kawm thiab. Peb uas yeej xav kom neeg tuaj tham no peb tau kawm thiab. Es peb cov Hmoob yuav tsum txawj sib txhawb thiab na. Peb txoj kev tuaj ua YouTube no ces nyias tsuas tham rau nyias tus YouTube thiab nyias tsuas tham ntawm nyias lub xov tooj xwb es peb tham tsuas tias twb tsis zoo li nej tham, nej tham ho tsis zoo li peb tham no los kuv kuj thov kev zam txim thiab tsis zoo sib xws yom. Mas zaj uas kuv yuav tham no no ces uas kuv tham tias tus Xyob Txhiaj no ces muab piv txwv li hais tias ib yam koj yog tus tub na, mas koj tsis zoo mus coj lawv ib tug hluas nkauj, coj ib tug ntxhais coj los mus es pw rau hauv yus vaj lub tsev, koj tsis zoo muab ua dev ua npua lossis yog koj tsis zoo muab nws ua kev ua niam txiv nyob rau saum txaj saum chaw, koj tsis txhob ua li ntawd na. Yog koj ua li ntawd ces nws yog phiv dab qhuas na. Yog koj yog cov neeg muaj xwm kab muaj dab roog tej no mas tseem yog phiv loj na. Ho muaj ib txhia kuj tsis muaj xwm kab lawm thiab tsis muaj dab roog thiab los yeej tseem phiv li na. Luag tej tias dab qhuas luag tsis nyiam cov uas coj hluas nkauj coj los mus pw rau saum txaj saum chaw, koj muab ua dev ua npua, koj muab ua plees ua yi tej yam uas tsis raug ntsej raug muag, es koj tsis tau yuav nws no mas peb Hmoob txoj kab li kev cai no mas yeej muaj tseeb tseeb li na. Yus lub qhov muag twb pom kiag los lawm yus thiaj li paub piav rau nej mloog, kom nej cov hluas nej tau xyuam xim nej ceev faj. Ib txhia no mas yeej yog muaj poj niam lawm thiab tab sis mus ua ces twb ua lub neej tawg tag ne, nej xav qhov ntawd na. Es Xyob Txhiaj no mas nws tshwm sim los li no na. Yog piv txwv li koj yog tus hluas ces koj mus coj tau tus hluas nkauj los pw rau koj lub vaj lub tsev na ces nws yuav ua tus dab Xyob Txhiaj coj los xyob koj lub neej ces xyob ces li cas. Ib yam li tej qho twb tsis khua poob nyiaj los koj cia li yuav poob nyiaj, tej qho twb tsis khua ua rau tsheb pawv no los tsheb cia li lam pawv no na. Ces cia li pom tej yam dab tsi tshwm sim rau hauv yus lub vaj lub tsev, pom kab, pom ub pom no nyob rau hauv vaj hauv tsev na yom. Tej no ces yog Xyob Txhiaj na, kuv hais rau nej cov hluas na. Es cov niam cov txiv cov paub dab hnov xaiv mas lawv haj yam paub lawm, tab sis kuv tsuas hais rau peb cov hluas peb tseem tsis tau paub. Ces yuav ua rau koj poob nyiaj poob txiaj, yuav rau koj cia li tsis txaus kom koj poob nyiaj los koj cia li poob nyiaj, tsis txaus hais tias koj tsheb pawv los koj tsheb cia li pawv no na. Tej no ces luag tej tias Xyob Txhiaj lawm os. Ces dhau mus no no ces yog ib co uas ib yam li cov muaj neej lawm xws li cov muaj poj niam me nyuam los kuj ib yam li ntawd thiab, cov tsis tau muaj me nyuam es nyuam qhuav yuav poj niam coj tshiab xwb es mus tham hluas nkauj ua dog dig es txog kawg lub neej tawg tag los muaj thiab na. Ces uas qhov no yog Xyob Txhiaj los xyob yus lub neej os. Ces ib yam li tias koj muaj poj niam lawm tab sis koj pheej tseem tab nyiag kev mus ua hluas, es koj ua hluas dhau cai dhau na yom, ces nws tsis zoo na. Tej qho tsis khua koj poob nyiaj los koj cia li poob nyiaj, tej qho tsis khua yus xuai los yus cia li xuai ua dog dig. Tej thaum yus muab tsheb poob qab ke os los yog tej thaum cia li lam mus ua tsheb sib nraus os, tej no los yeej muaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv tham li no xwb, kuv tham ua ntu nrag lus xwb os, kuv tsis cob coos kom nej nkag siab ntawd, es nej tsis txhob ntaus nqi li cas rau kuv thiab yom. Kuv tham rau peb kom peb muaj kev ceev faj xwb. Ces uas cov uas muaj poj niam me nyuam ces yuav ua rau yus tawg cuab tawg yig, luag tej tias poj niam ces yus yuav ces tsuas zoo thawj tug, qoob loo ces tsuas zoo thawj cim xwb. Yus yuav tau tus no yog tias nws zoo ces yeej zoo lawm. Li Thoom Pas Hu lawv zaj neem, Thoom Pas Hu hais, Thoom Pas Hu yog xya tug poj niam yim tug poj niam na, Thoom Pas Hu tseem yuav tau 10 tus 100 tus los yeej ceeb laj kawg nkaus nrhiav tau ib tug uas nkag siab yus na yom. Nej lub neej uas nej tsis tau muaj niam loj niam yau mas nej yuav tsis tshua nkag siab os. Tiam sis lub neej muaj niam loj niam yau, cov ntshaw los yeej ntshaw kawg, ho cov tsis ntshaw los ntshe yeej ntshai thiab, rau qhov tias sib cav sib ceg tas zog na. mas nws nyuaj nyuaj lawm. Yog tias peb ua tau mas peb yuav ib tug xwb, ib tug kav ib tug ces yug ob tug me nyuam peb tug me nyuam li ntawd ces tau li lawm. Yuav li ntawd xwb yog qhov zoo tshaj plaws. Es qhov koj tseem niaj hnub mus nrhiav ntawd, koj twb nrhiav tau ib tug ne, tus zoo zoo, es koj nyiam nyiam twb yog tus koj yuav ne, tus ntawd na. Tus ntawd twb yog koj tus tiag tiag, ho tus koj tseem yuav mus nrhiav tham tom ntej mas tus ntawd tsis yog lawm, tus ntawd mas yog tus yog los xyob yus lub neej kom yus lub neej puas ces txog thaum kawg nws nrog koj nyob, koj tsis muaj nyiaj rau nws siv ces nws yuav khiav toj thiab xwb os. Ces koj yuav tsis tau ib tug zoo poj niam lawm no na. Cov es nws yeej hais ncaj kiag tias tham tshab kiag tias tsis hais poj niam tsis hais txiv neej mas, cov es nws nrauj ib tug txiv, nrauj ib tug poj niam, nws nrauj txog peb tug txiv ob peb tug poj niam nws tseem tau txiv yuav tseem tau poj niam yuav. Ib, nws muaj nyiaj na, ob, nws zoo nkauj, nws zoo nraug na, nws thiaj li tau. Neeg tha ma da, neeg uas ib yam li koj ua ib tug neeg, tseem koj yog txiv neej yawg kiag los koj yog ib tug neeg ua tub sab tub nyiag, koj tua neeg npog noj ntsuab tej no xwb, koj tsis tau poj niam yuav, koj lub neej koj tsis tsheej ib cuab ib yig os, kwv tij lawv tsis tsob zeem koj na. Ho cov poj niam los tib yam, yog koj tsis muaj nyiaj koj tsis zoo nkauj, koj pawv txiv yuav koj nrauj koj tus txiv tas ces koj lub neej tag li ntawd li na. Vim rau qhov koj yog ib tug poj niam ces koj tsis zoo li tus txiv neej koj xav tias kuv yuav tus no los kuv yuav tau na. Tseem koj muaj nyiaj los koj yeej yuav tsis laib tib yam yog tias lawv tsis yuav koj na. Mas tham li ntawd rau ib tsoom phooj ywg tau kawm li no, es kom tom ntej no mus peb muaj xab tib peb muaj kev ceev faj, peb thiaj li tsis ntsib tau tus xyob txhiaj li luag tej hais, li luag tej laus hais, es kom peb lub neej thiaj li zoo, peb thiaj li khwv tau nyiaj tau txiaj, peb thiaj li dhau los ib tug neeg txim txiaj luag thiaj saib taus yus, kwv tij thiaj hwm yus, tej niam tej txiv tej phooj tej ywg nyob rau sab nraud tej thiaj saib taus yus. Yog qhov yus saib taus yus poj niam thiab yus saib taus yus lub cuab lub yig, yus saib tias yus yog ib tug txiv tsev zoo, qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws. Es kuv vam thiab cia siab tias kuv zaj video no tseem pab tsis tau nej ntau los yuav pab tau nej me ntsis thiab. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm thaum los saib thaum pib txog rau thaum xaus. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj video lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau.